Aduh keren pistol air dari X-Shot. Ini adalah X-Shot Water Warfare Nano Drencher. Ukurannya sangat kecil. Bisa dimasukin ke saku. Wow. Ini punya Mama, X-Shot Water Fast Fill Skins. Motifnya bagus kan? Bisa pengisian cepat 1 detik. Wow, kenceng banget. Nah, ini ukuran yang paling kecil. Kalau aku yang ini, ukuran sedang. Motifnya keren kan, teman-teman? Ini juga pengisian cepat 1 detik. Ayo kita coba. Wih, kenceng banget. Punyaku yang paling besar. Motifnya api nih. Pengisian 1 detik. Kita coba tembak. Wow, tembakannya ada 2. Mana yang paling keren? Komen di bawah ya. Semua mainan X-Shot ini kita dapatkan dari Toyspedia.